gelap guys, kita cuma berdua. Sepi banget sih. Masih lurus kayaknya di sini. Sini. Oh juga nggak bisa ngeliat nih karena gelap. Iya. Mana ya? Begini nih kalau kita di tengah hutan terus waktunya nggak tahu kapan harus keluar, kita sampai kemalaman di hutan guys. Ini malam banget. Banyak nyamuk tahu. Pentol-pentol. Iya. Ini apaan? Astagfirullah. Apa Pit? Apaan? Nggak apa? Apaan? Permisi, permisi. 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 Ini aman? Tanya ini deh. Gelap banget. Gelap guys. Nah, guys, inilah Panas. Asap. Terasa panas ya. ini kita coba mencari jalan ya. Karena gelap banget, jadi aku juga sedikit kebingungan ya mencari jalan keluar dari Iya, sini. makanya kemana? Tapi sebenarnya di sini aku mulai udah mendengar suara-suara kayak apa ya? Kayak orang beraktivitas gitu. Kayak orang-orang rame gitu. Iya sih. Nanti kita akan coba cari sumber suara tersebut dari mana ya. Tapi aku ngeliatnya sih, bukan lihat ya, nggak dengernya kayak udah ada suara-suara keramaian atau ada apa di sini. Di tengah hutan ini ada keramaian yang aku dengar. Ada aktivitas. Gelap banget. Gelap banget sih itu suara. Ini sebenarnya aku juga lagi nyari nih sumber suara tersebut dari mana. Mungkin di kamera bisa kedengeran ya. Ada suara-suara dan aktivitas kayak rame gitu lah. Atau mungkin di hutan ini ada yang melakukan camping atau apa aku nggak tahu, tapi yang jelas Iya, tapi gak tahu sebelah mana kan. betul rame banget suaranya ya. Nanti kita coba cari sumber suara tersebut dari mana asalnya. Karena ini tepat di hutan ya, nggak mungkin kalau ada orang main ke hutan. Gelap banget sih. Kita mau kemana lagi? Udah, sambil jalan pulang Pet. Kita cari sumber suara tersebut yuk. Saya sebelah sini deh. Pada becek aja tadi hujan ya. Hujan nih, pas hujan. Mana lagi nih? Ini suaranya sudah semakin Kedengeran. dekat ya, jelas banget nih. Iya. Oke, sambil nyari sumber suara tersebut, kita coba matikan dulu ya ini ya kamera dan lightingnya karena untuk menghemat. Pokoknya baterainya ini habis. Oke, kita hemat dulu baterainya.
Nanti kita record lagi ya. Oke guys, ternyata bener ya, sumber suaranya tuh semakin dekat sini. Dan kebetulan tadi kita cuma berdua, sekarang Bom udah nyusul kita nyampe sini. Iya dong. Untung lu gak nyasar, Bom. Iya. Sempet nyasar gue. Lu dari tadi ditungguin dari jam berapa gak datang. Untungnya ke Bomo bisa menghibur. Akhirnya aku udah bikin video duluan berdua. Dan kebetulan lu juga udah nyampe sini, ya udah kita sekarang mau ngeliat sumber suara tersebut, Bang. Yuk. Kita cari. Ayo. Bang. Wah, wah, gimana ini? Maaf ya guys. Oke, di sini aku udah sedikit menemukan sumber suara tersebut ya. Suara jangkrik. Ya Allah. Sedingin banget man. Butuh kehangatan. Kopi. Mau belewah. Bang, lu jangan cepet-cepet bang. Jalan bang. Pohon apa ya? Oh, Ini pohon apa? Nanti dulu mana pohon gede atau udah tumbang ya? Gede banget. Apaan? Iya Pan? lu sih ngarang baik. Astagfirullahaladzim. Kameraman ya. Mana man? Oke, sekarang kita sudah dekat nih dengan sumber suara tersebut nih. Kayaknya sebenarnya ada keramaian dan aktivitas apa aku nggak tahu, makanya kita coba cari ya. Siapa tahu kita bisa pulang. Nah, ternyata sumber suaranya dekat sini nih. Boleh kamera boleh lihat ada kasih sebuah aktivitas ya. Matiin aja kamera ini ya, lampunya matiin dong biar kita. Kok ada lampu ya? Aktivitas ya. Kelihatan nggak dari kamera? Gak kelihatan ada lampu. Bener ya, beneran tahu kan kelihatan kan? Hah? Kelihatan itu lampunya, kitanya enggak. Jalan aja itu jalan. Ketawa mulu ya. Capek banget guys. Kalau aku dinyalain dulu deh biar kelihatan. Apa? Oke guys, ternyata benar ya, sumber suara tersebut berasal dari sini nih. Ini padahal di hutan, di tengah-tengah hutan, tapi ada yang kayak melakukan Bertema. tema juga di sini. Ada orang camping. Ini lebih dekat lagi, Bang. Aduh, capek banget guys. Ternyata di sini ada kegiatan tema. Kita coba lihat lebih dekat lagi seperti apa dan siapa mereka. Kita cari tahu. Karena tadi aku dengar suara Sesuatu. ada yang tawa ya. Tapi dari kamera kelihatan ya bahwa sini ada orang kemah ya. Kelihatan. Padahal sebelah sini udah ada orang deh. Matiin aja yuk ininya lampunya.
Bom. Kelihatan nggak? Nggak kelihatan. Kelihatan ya? Kelihatan. Nah, kita coba lihat lagi Bom. Udah ya. Ini orang camping. Terus kita ikutan gitu. Hah? Kita ikutan. Kita mau lihat. Bom. Siapa tahu kita bisa tanya sama siapa yang di sini. Gitu. Nggak usah tawa lagi lu. Apaan? Tapi ini kayaknya camping acara sekolah nih. Sepertinya. Oh, Daripada sedih mending ketawa. Iya enggak? kebetulan ini ada panitianya juga nih Bang. Kayaknya kita ketemu dengan panitia nih. Halo, selamat malam Mas. Ini dari kantor sekitar apa nih? Oh, nyalain aja Bang Bom. Acara perkusa. Oh, nah pemirsa kebetulan di sini kita nggak sendirian karena ada kegiatan ya Mas ya. Dari Perbusa ya. Perbusa itu dari mana Mas? Dari SBT Cianjur Bekasi. Oh, dari Bekasi. Mantap. Tapi udah berapa hari di sini Mas? Baru ini malam. Baru Dari tadi sore besok juga pulang. besok pulang. Tadi kegiatan semalam dan kebetulan tadi pantesan ya dari dalam aku tuh ngeliat kayak ada suara apa, kau kira tuh suara-suara yang makhluk halus, ternyata suara kegiatan ini nih, keren banget pokoknya ya. Ngadi-ngadi lu makhluk halus lu. Mas, kan di sini Mas, 3 kelas. 3 kelas ya. 100 orang. Berarti Mas sendiri sering bawa berkelingnya ke sini apa baru pertama kali ini? Kalau saya kebetulan ya Sering banget ke sini ya. kalau saya baru ikut sekali. Oh, kalau sini. Gimana nih menurut Mas di tempat ini tuh kayak gimana nih? Enak sih. Enak ya, nyaman juga ya. Sini ya masuk masih alami Betul betul Mas. daripada kita di Bekasi sama Jakarta. Beda ya. Nah, kebetulan Mas ini panitia dari penyelenggara tersebut nih teman-teman. Berarti kita juga ada kasarannya udah ada temen lah. Pulangnya nanti ada temen. Ya tadian kita keliling-keliling, masuk-masuk hutan dan sebagainya. Ternyata ada kegiatan di sini nih. Nanti kita gampang bisa bermalam di sini dan sambil ngikutin kegiatan di sini. Ya teman-teman. Maka mungkin segitu aja yang bisa kita. Tapi bentar Bang. Apa? Ini siswanya. Ini siswanya nih. Ini. Iya. Kelas 6, kelas 6. Kelas 6. Masih sekolah. Mas terima kasih nih waktunya Mas ya. Sukses terus dan Makasih ya, Bang, ya. Dengan lancar. Makasih ya Mas. Oke buat teman-teman Jejak Masar jangan Jangan lupa lupa subscribe, terus share, like, and comment. komen. Dadah. Dadah.